Башкортостанда мәктәпкәсә белем бирү оешмаларының ел педагогы конкурсы тамамланды. Һаумыһыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы ел педагогы конкурсының жюри рәйесе Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетының Башҡорт филология факультеты деканы Ләйлә Хөсәйенова. Һаумыһыгыз, Ләйлә Мидхәтовна. Ләйлә Мидхәтовна, шулай итеп, был конкурс Рәсәй кимәлендә 23-нче йылдан үткәрелә килһә, ул Башҡортостанда тәрбиәселәрҙең педагогик оҫталығы яңлышмаһам 20-нче йылдан баһалана. Шулай дип әйтергә лә була. Ысынлап та балалар баҡсаһынан башҡорт телен өйрәнеүҙе кәрәк дип табылғайны 20-нче йылда беренсе башҡорт теле уҡытыусылары форумында. Ошо форумға беҙҙең Башҡортостандың етәксеһе, башлығы тәҡдиме менән балалар баҡсаһында тәрбиә эшен алып барған тәрбиәсе дә саҡырылғайны. Һәм шул ваҡытта улар тап мына ошондай конкурстар кәрәклеге хаҡында бик дөрөҫ кенә тәҡдим иткәйнеләр. Быйылғы йылда, 24-нче йылда, әгәр беҙ 3-нче тип әйтһәк, 22-нче йылдан башланған булып сыға ул. Беҙҙең Башҡортостанда 23-нче йылда Рәсәй кимәлендә башланып китте бит инде. Ысынлап та бер яҡтан ҡараһаң, беҙ хатта Рәсәйҙән алдараҡ та китеп барабыҙ. Алдан күҙ аллап, ниндәй йүнәлештә эштә алып барырға һәм туған телдәрҙе һаҡлау өсөн тап мына балалар баҡсаһынан баланың теле асылған ваҡытта уҡ эште башлағанда бик дөрөҫ дигән фекерҙәбеҙ. Конкурсанттар быйыл бына 3-нче йыл әгәр ойошторола килә икән, уларҙың кимәлен, әҙерлек кимәлен нисек баһалайһығыҙ? Әҙерлек кимәлен әлбиттә ыңғай яҡтан баһаларға кәрәк һәм йыл һайын яңыраҡ үрҙәр дип әйтергә кәрәк. Һанына килгән ваҡытта артыҡ күп дип әйтеп булмай, сөнки был бәйге ауыр ғына, еңелдән дип әйтеп булмай, хатта башҡорт теле уҡытыусыларының бәйге менән сағыштырғанда ла тәрбиәселәр өсөн был һынауҙы үтеү еңел түгел, сөнки бында бәләкәй балалар менән эшләргә кәрәк. Әгәр дә йыл уҡытыусында ҡатнашҡан уҡытыусы теләһә инде мәктәпкә кереп, үҙе һайлаған класта, үҙе һайлаған тема буйынса дәрес бирә ала икән, балалар баҡсаһының тәрбиәсеһе башҡа төркөмгә инеп, дәресте бирә алмай. Ул талапта шулай. Шуға күрә үҙенең төркөмөндә, үҙенең төркөмө ҡайһы районда, ҡайһы ауылда, шул ауылда дәресен үткәреп, мөмкинлектәрҙән сығып, шарттар бер тигеҙ түгел, Өфө ҡалаһында һәм мәҫәлән Төпкөлдәге бер районда. Шулай була ҡарамаҫтан, әйтергә кәрәк, йыл һайын яңылыҡтарҙы күрәбеҙ, ижади эшләгән тәрбиәселәрҙе, үҙенең эшенә мөкибән китеп, балалары йырлап, һөйләп торған башҡорт телендә шул дәрестәрҙе күреү шул тиклем ҡыуаныслы. Шуға күрә рәхмәтлебеҙ тәрбиәселәргә. Нисек баһалайһығыҙ тәрбиәсенең дәресен? Һеҙ уның дәресенә инеп ултыраһығыҙмы? Сөнки быны һеҙ әйттегеҙ, теләһә ҡайһы төркөмгә инеп тәрбиәсе эш башлай алмай, сөнки мәктәпкәсә йәштәге балаларҙың үҙенсәлеге шунда, улар яңы кешегә оҙаҡ ҡына өйрәнергә тейештәр. Бына дәресте баһалаусы жюри ағзаларына улар шулай уҡ моғайын ятһыналыр. Эйе, был конкурс бер нисә этаптан тора. Тәүге этапта интернет ресурстарҙы ҡарайбыҙ, баһалама ағзаларына махсус һылтанмалар ебәреләр ҙә, һәр бер тәрбиәсенең үҙенең социаль сетьтәрҙә бите бар, шунда эш тәжрибәһе тупланған. Без шулар менән танышабыҙ, өйрәнәбеҙ һәм инде тәрбиәсенең дәресенә ингән саҡта уның хаҡында аҙмы-күпме уның эш тәжрибәһен белеп барабыҙ. Дөрөҫ әйтәһегеҙ, дәрескә, асыҡ дәрескә булһын, ғөмүмән балалар баҡсаһында артыҡ кешеләр булыуы мөмкин түгел. Шуға күрә дәрестәр, хатта пандемия булмаһа ла, онлайн форматта бара. Һәр бер тәрбиәсе үҙенең балалар баҡсаһында, әйтеп китеүемсә, үҙенең төркөмөндә дәрес алып бара. Айырма шунда, әгәр дә уның төркөмөндә балалар бик күп икән, ул уны кәмитә ала. Талап буйынса 10-12 бала булһа, был йәһәттән әлбиттә тәрбиәсегә уңайҙыр дип уйлайым инде. Әгәр төркөмөндә насарыраҡ һөйләшкән йәки һуңыраҡ килеп ҡушылған бала булырға мөмкин бит инде. Уларҙы был дәрескә алмаһа ла, уның хоҡуғы бар. 12 бала менән дәрес ойоштора, беҙ инде баһалама ағзалары төрлө урындан сығып, ошо республиканың бөтә райондарында һәм ҡалаларында бик матур бара бит инде был конкурс. Шуларҙы ҡарап, күҙәтеп баһалайбыҙ. Баһалау системаһы онлайн ойошторолған. Уларҙы шул дәресте ҡарағандан шунда уҡ баһа ҡуйыу мөмкинлеге бар. Дәресте күрһәткәндән һуң, уҡытыусы, тәрбиәсе башта үҙенең дәресенә анализ яһай, ниндәй маҡсат ҡуйылған, өлгәшкән, ыңғай яҡтарын, бәлки өлгөрмәгән икән, йәки килеп сыҡмаған икән, сәбәптәрен шунда уҡ асыҡлай. Был да тәрбиәсенең, педагогтың тәжрибәһен күрһәтә, киләсәктә нимәгә иғтибар итергә кәрәк, ниндәй йүнәлештә эшләргә кәрәк икәнен, уңыштарын күрһәтә. Һәм инде баһалама ағзалары шулай уҡ һорау биреү мөмкинлеге лә бар. Әгәр дә ниндәйҙер дәрес буйынса һорау бар икән, шунда уҡ асыҡлыҡ индерәбеҙ. Артабан инде
тәүге этапта, мәсәлән, быелгы елда 35 тәрбиясе катнаша, икенче этапка инде уның байтак өлеше торып калып, Өфөгә инде 15 тәрбиясе килеп, артабанғы ханаларда катнаша. Артабанларның осталыгы ничек баһалана? Ошо тәүге этап, 2 этапта үтеп сыккан тәрбияселәр Өфө калаһына килеп, монда инде осталык классы үткәрделәр, осталык класслар күрһәттеләр. Мәгарифтә үстерү институтында булды ул. Һәр берсенә тиешле вакыт бирелгән һәм үзенең эш тәҗрибәһенең, менә шул интернет ресурста күргән эш тәҗрибәһен инде хәзер коллегаларына өйрәтү максатыннан, тәҗрибәне уртаклашу максатыннан бик матур гына, һәйбәт кенә осталык класслары күрһәттеләр. Менә буны бигрәк тә отошлы этап дип әйтә алам, чөнки бу вакытта тәрбиясе күрһәтеп кенә калмый, икенче тәрбиясе шуны өйрәнеп ултыра. Бу йәнле аралашуу да шулай. Әйе, артабан менә ошоны ул үзенең битендә тәҗрибәһендә куллана ала. Әйткәндәй, Башкортстандан бына 23нче елда ингән тәрбияселәре, улар Россия кимәлендә үткәрелгән конкурста Башкортстан исеменнән сыгыш яһына һәм уңышлы гына сыгыш яһына дип әйтергә мөмкин. Быел был әйтик, вазифа кемдәргә тапшырыла, еңүчеләр кемдәр? Еңүчеләр һуңгы этапка Мәгариф һәм фән министрлыгының министры Илдар Маратович Мавлидов белән һөйләшүгә, әңгәмәгә, дебатка башкорт телен өйрәткән тәрбияселәрдән 5 кеше һәм шулай ук дөйем конкурстан тагында 5 тәрбияче сыккайны. Улар арасында әйтергә кирәк, әлбәттә, Өфөнекеләр алдаракта булып киттеләр. Монда инде теге субъектив яктарында бар әйтергә кирәктер, ничек кенә булмаһын, без бит инде Рәсәйгә тәрбиясе сыгып, кимәлдә күрһәтерлек булһын дип, шул яһәттән дә карайбыз. Беренче урынга дәгъва иткән һәм еңеп сыккан Әлия Иждәүләтова, 18нче балалар баксаһы Өфө калаһыннан, улар инде шул дебатта катнаштылар һәм унда инде Ondan da sitte kite almayıp, Rus tilinde de һөйләү мөмкинлеген карарга кирәк, чөнки артабан был конкурсанттар әгәр дә Рәсәй кимәленә баралар икән, онда тулыгынча русча гына бара, туган телдәр дип күрһәтелһәләр, төрле милли республикалардан килгән тәрбияселәр инде артабан рус телендә алып барыла. Шуңа күрә теге үзләре аңлап кабул итәләр, үпкәләштән түгел, Өфө калаһында шул теге һуңгы этабында инде русчала һораулар биреп, русчала җавап бирүләрен тыңларга кирәк. Ул безгә теге милли телдә һөйләшән кешеләргә табигый бер хас күренеш дип әйтәйем икән, инде тел барьеры бар, фикерең булып, русча әгәр әйтә алмаһаң икән, шулай ук үзеңдә күрһәтә алмавың мөмкин. Ул республиканың даны белән бәйле бит инде. Әлбәттә. Бuna ошондой осталык конкурстары ул тәҗрибә уртаклашу мәйданы дип әйткәйнегез. Бунан тыш тагы ниндәй файдаһы бар ошо тәрбияселәр өчен ел тәрбиясе конкурсы үткәрүдән? Тәрбияселәрне алышкан вакытта улар сынлап та был конкурска зур өметтәр баглап киләләр. Беренчедән үзләренең эшен күрсәтү мөмкинлеге бар. Әйтеп үтүебез, менә 20нче елда булган форумда шулай әйттеләр бит инде. Төп башкорт телен үстерүнең төп менә теге иң авыр этабын әйтәйем икән, тәрбиясе йөкмәтеп куйганбыз. Әгәр тәрбиясе балаларына дөрес кенә башкорт телләрен әйтергә өйрәтә икән, башкорт сүзләренә, уның телмәрен баетып җибәрә икән, балалар баксаһыннан башлангыч кылса килгән бала укытучыга бит күпкә еңелрәк була бит инде. Һәм шул яһәттән менә беренчедән тимәк әйтеп үтүемчә, үзенең тәҗрибәһен, үзенең йыйган, туплаган мөмкинлекләрен күрһәтү, икенчедән аралашу. Аралашу вакытында инде башка районнарда, төбәктәрдә, калаларда эшләп йөргән тәрбияселәрдә күрү, уларның эшләрен өйрәнү, шуннан соң хәзер бик күп мөмкинлекләр бар. Төпкөл авылда гына алсак та, унда да интернет бар, бөтә компьютер технологиялары бар. Менә шул вакытта хәзер инде моның кирәге килеп чыкты бит, инде технологиялар бик күп. Улар барыгы бәлки балалар баксаһына туралы килеп бетмәйдер, яки башкорт телен укыткан вакытта, өйрәткән вакытта бик кирәкмәйдер дә. Кайһы вакыт кызык итеп, хәтта исеменә кызык күреп тә алалар бит инде. Башкалар аралашкан вакытта икенче технологияларда күреп, менә шул күз алдында улар теге кайһы якка ныграк батым яһарга икәнен күреп кайталар. Байып кайталар. Байып кайталар. Шуннан соң ошо конкурсларга улар бик күп яһазлар әзерләйләр. Ул бит инде яһаз үзләрендә торып кала. Балалар баксаң торып кала. Менә ул да яшерен батырын түгел, үзләре әйтеп торалар, әгәр конкурс кадерләнәбез икән, без байып калабыз да, артабан килгән балаларга менә ошо яһаз белән эшләү мөмкинлеге була бит инде.
Әлбәттә, тәрбия эшләрен алып барган педагогтар өчен ул язландыру бик мөһим булып тора. Бына тәҗрибә уртаклашу, тәҗрибә юлга килгәндә, һезнең факультет грант, республика башлыгы грантына зур бер эш башкарырга башлагайны, квалификация үстерү курслары. Был курслар хәзер дәвам итәме, әллә грант тамамлангач тукталып калдымы? Грант тамамлаганда, грант бөткәндән һуң да бездән дәвам иттек. Әлбәттә, ул вакытта мөмкинлекләр күбрәк иде. Онда 120 укыту тәрбиясе квалификацияны күтәрде. Тагын да 30 укыту тәрбиясенә без өр-яңнан әзерләнек. Улар диплом алдылар, икенче югары белем буенча. Һуңнан был грант тамамлангандан һуң ошо яңадан әзерләү курслары үткәрелде. Унда тагын да 120 тәрбиясе ихласына катнашты. Уның мөмкинлекләре һәйбәт, чөнки онлайн дәресләр үткәрелә һәм шуңа килеп тормагалар да киләләр. Улар һуңгы этабында гына киләләр. Тәүдә үзләренең эшләреннән китмәенчә кушылган эшләрне безнең ике кафедра алып бара бит инде. Бүтән эшләрдә эшләп, галимнәрне тыңлап һәм шулай практиктарда бар, уларның эшләре белән танышалар. Был курслар бик кирәкле курслар булып калды. Әлеге вакытта улар бар. Әгәр теләүчеләр булса, язылып онлайн үткәрү мөмкинлеге бар. Кабул итәбез. Кабул итәбез, тәрбияселәрне һәм тәрбияселәр булырга теләгәндәрне кабул итәбез. Әйтүенчә, югары белем алу мөмкинлеге бар. Кыскартылган ярты ел эчендә улар ошо курсларда үтеп, балалар баксаһында башкорт телендә тәрбия һәм укыту эшен оештыра алу мөмкинлегенә ия булалар. Бунан тыш һезнең факультетта шулай аерым төркемнәр бар, тәрбияселәр әзерләү буенча. Тәрбияселәр әзерләү буенча бер төркем кабул иттек. Улар әле 3нче курсталар. 3нче курсталар башкорт теле әдәбияты мәктәпкәчә белем бирү дип атала. Шуннан 2нче елында 2 ел рәттән без мәктәпкәчә логопед төркемен гыйдык. Улар менә 1нче һәм 2нче курста укып утыралар студентлар. Бик һәйбәт, шундый теләк менән килгән студентлар. Әйткәндәй, 2нче, 3нче курстагылар эшләй дә башлаганнар. Өфе калаһындагы балалар баксаһында улар эшкә урынлашып, укуларын калдырмаенча, индивидуаль график буенча эшләп йөриләр. Бу бик һәйбәт курс дип исәпләйм мин. Чөнки тәрбияселәр кирәк. Өфе калаһында бигрәк тә балалар баксалары күп. Башкорт телендә укыту өчен оештырырга кирәк һәм шул вакытта менә шулай махсус укып йөргән студентларның баруы һәм әйткәндәй менә безнең 23нче елда ошо грант вакытында әзерләнгән китаптар, балалар баксаһы өчен эшләнгән кулланмалар Мәгариф һәм фән министрлыгының планына ярашлы китап нәшриятында зур дана менән 32 мең, 36 мең дана менән басылып сыгып, бүген балалар баксаларына барып җитте. Хәтта күрше төбәктәрдә, Силәбе өлкәһендә, Оренбур өлкәһендә алгандар. Менә бу конкурста Шәүрә Ярмуллина тап менә ошо ул үзе авторларның береһе, чөнки уларның балалар баксасына барып әзерләгәнек, улар белән берлектә әзерләгәнек, онда китаптарда шулай эшләргә кирәк бит инде ул. Тап менә ошо китап менән куллану мөмкинлекләрен һәм укытучының тәрбиясенең кулында яки балалар баксасының алдында буяу дәфтәрләре ята икән, күпкә еңелрәк икәнен күрһәтә алды. Зур рәхмәт әңгәмәгез өчен. Инде конкурста еңгән педагогтарга Рәсәй кимәлендә үткәрелгән конкурста уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының Башкорт филология факультеты деканы Ләйлә Хөсәйнова булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.